Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PAN card download kina kuribo, etu la opor te kunba customer khan tu hoile huda baji kuri thaka karne etu video bana laga ase. Etu tu hoile tinta kisam te PAN card toh ama khan dikhibo pari ase. First te NSDL ase, second te e-PAN card ase, aro third te UTI laga ase. Etu tinta PAN card tu hoile ama khan download kuribo paribo. Hoile bi alag alag kisam te download kuribo. Hoile bi aji tu hoile toh NSDL PAN card tu kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. E-PAN card aro UTI PAN card tu hoile next video te loi ani dibo. Hoile bi aji tu hoile NSDL PAN card etu tu kina download kuribo, etu la opor te step by step apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne kunba tu hoile toh step by step etu process hisab te najai kena kina download kuribo koina comments bi kuri thake aro huda baji bi kuri thake. Etu karne step by step sabi, ena saishe koile toh nijor la phone te hoile bi download kuribo paribo etu PAN card toh. Aro etu PAN card hoile kina download kuribo, kunba la toh hoile toh purana hoi jaise, nohole bia hoi jaise, khali number ase. Aro kunba toh original toh hoile harai jaise, xerox he ase, nohole PAN card number toh jane, aro asol PAN card toh harai jaise, enika khan bishi problem toh face kuri thake. Etu karne etu PAN card toh hoile kina download kuribo, etu la opor te etu short pra video banai na ase, ekelog sabo. First te moikhan toh hoile Google te NSDL PAN card download kurina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te Get e-PAN card kurina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo, Get e-PAN card kurina. To yate toh hoile PAN card number touch kuribo aro niche te month aro year, month aro year toh touch kuribo. Ena kurina GST toh hoile optional ase, etu touch nokurile bi hoi jabo. Niche te "I am not a robot", etu ke tick kurina submit button ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate toh hoile apuni laga detail tu dikhai dibo, PAN card, mobile number, email ID, PIN code, zip code, aro kuntu wala hoile bi apuni etu OTP confirmation te apuni laga PAN card tu download kuribole ase. Etu karne email ID ase, mobile number ase, aro both ase. Hoile bi yate email ID aro mobile number nohoi kena both ke click kurile bi hoi jabo. Aro etu piche te "I hereby confirm", etu ke tick kurina Generate OTP etu button ke click kuri dibo. Etu piche te apuni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo, to OTP toh yate enter kuribo, mane yate touch kurina niche te Validate button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate toh hoile "Continue with paid e-PAN download facility" koina interface ena dikhai dibo. To simply etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te mode of payment, yate toh hoile duita option dikhibo pari ase, kuntu wala hoile bi apuni choose kurina payment toh dibole ase. Etu karne moi second wala toh hoile choose kuri ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te payment laga hoile toh yate dikhai dibo, 8 rupees 26 paise koina dikhibo pari ase. Aro next te yate toh hoile term of services koina ase, niche te "I agree to the term of service", etu ke tick kuribo, ena kurina Proceed to payment ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te confirm payment ase, aro yate toh hoile 8 rupees 26 paise dikhibo pari ase, aro niche te transaction ID ase, aro next te Pay confirm etu ke click kuri dibo. Pay confirm ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate toh hoile QR code bi ase, scan kurina apuni yate payment bi kuribo pare. Hoile bi niche te net banking etu choose kuri ase. Etu piche te next page tu ena khulibo, yate toh hoile apuni laga transaction ID, sob detail, poisa, etu khan sob yate dikhai dibo. To Continue ke click kuri dibo. Continue ke click kura piche te next page aro enika khulibo, yate toh hoile Generate and print payment receipt etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te invoice laga payment slip toh enika interface dikhai dibo. To etu toh hoile apuni para already payment toh di kena ase koina slip toh PDF file te apuni download kuribo pare, enika interface dikhai dibo. Aro next te etia toh apuni already payment bi di kena ase, aro PAN card toh hoile download kuribo karne etia toh sob toh submit kurina ase. Etia toh apuni laga Gmail, mane email te ahina thakibo, to email ke click kurina etu open kuribo. Etu email open kura time te apuni laga phone te enika interface dikhai dibo, Protein koina, yate toh hoile e-PAN card, apuni yate click kurina open kuribo, ena kurina password khan dali kena open kuribo paribo. Etu karne moi etu ke click kuri ase. Aro etu piche te "This file is protected" koina interface ena dikhai dibo. Etu toh hoile koa nishina password toh fill kurina open kuribole ase etu PAN card toh. Etu karne first wala toh hoile symbol khan di kena ase ki 02/02/ 1982 koina dikhibo pari ase, hoile bi etu wala nohoi kena niche te eku symbol nadibo lage, direct 02/02/1982 koina eneka simply type kuribo, ena kurina open button ke click kuri dibo. Etu ke open kurise koile toh apuni laga PAN card toh eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile apuni para download kuribole ki submit kurise etu khan sob aro poisa payment kura sob khotom hoa piche te password di kena open kurise koile toh apuni laga PAN card toh ena show kuribo. Etu karne NSDL PAN card toh hoile kina download kuribo etu la opor te apuni khan ke step by step tutorial hisab te apuni khan ke etu process toh dikhai di ase. Etu karne kunba customer khan toh hoile kina download kuribo ena nabuji kena huda baji kuri thaka karne bana la ase. Etu karne kunba toh hoile idea olop pai thakibo koina akha kuri ase. Aro e-PAN card, UTI PAN card etu khan toh kina download kuribo next day ami loi ani dibo etu la opor te toh. Hoile bi aji toh hoile NSDL PAN card toh hoile kina download kuribo etu la opor te apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aro tenaka te channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuribi aro like and share bi kuribi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imane, for more update sai thakibi tenaka te.